Mi eri llebu mawredd oddi efo llys efo'r hael, a plant lle dyla Archdderwydd fod ydi ynghylch yr orsedd ym Mangor. Oherwydd mae hi'n amhosibl i'r cyhoeddi ym Mangor heddiw fod yn wyneb hael llygad golini. Am reswm syml bod y glaw wedi hel y gorseddogion i Neuadd Pritchard Jones yng Ngholeg y Brifysgol, a fanno rawn ni ar gyfer defod y cyhoeddi. Y gwir yn erbyn y byd, a oedd heddwch, calon wrth galon, a oedd heddwch, gwaith, ywch adwaith, a oedd heddwch, weinier y cle. Hybarch Archdderwydd, yn enw aelwydydd Bangor a'r Cylch, a tolwg i ti yfed o win ein croeso i'r orsedd a'r Eisteddfod. Diolch, fy merch, rhad y nef arnat, ac ar holl gartrefi Bangor a'r Cylch ac ar eich Eisteddfod. Hybarch Archdderwydd, yn enw morynion Bangor a'r Cylch a holl blant y fro, a tolwg i ti dderbyn yr aberthged hon o yd a blodau'r naeth. Ti arglwydd sydd yn ymweled ar ddeiar ac yn ei dyfrhau hi, yr wyt yn ei chyfoethogi hi yn ddirfawr ag afon Duw, yr hon sydd yn llawn dwfr. Coroni ar y dwyt y flwyddyn a thaioni, had i'r hywr, bara i'r fwytawr, a chyfrina chyblodau i'r rhai pyr o galon. Diolch, fy merch, rhad y nef arnat, ac ar holl blant Bangor a'r Cylch. Ac yn wyneb a hael llygad golini, byd hysbys, y cynhelir gorsedd ac Eisteddfod Genedlaethol yn rhef Bangor, a nawdd i bawb a geisiont fraint ac urddas a thrwydded wrth ger dafawd a cher dant gyrchu'r dref honno, lle ni bydd noeth ardd yn ei herbyn. Ac yno y dyfydd yr Archdderwydd a swyddogion yr orsedd ac eraill, beirdd a thrwyddedigion wrth fraint a defawd beirdd Ynys Prydain, ac yno cynnal barn cadair a gorsedd ar gerdd a barddoniaeth, ac ar bawb o barth awen a buchedd a gwybodau a geisiont urddas Eisteddfod Genedlaethol Frenhinol Cymru. Eisteddfod Jones, fel ysgrifennydd lleol, mae'n siŵr bod chi'n siomedig ar ddwrnod y cyhoeddi bi am y syniadau o wythnos y cyhoeddus, pa mor luniannus mae hwnnw wedi bod? Wel, oedden ni dipyn bach yn amheus ar y dechrau, meddwl bod ni'n cymryd gormod o gowlad. Ond wrth edrych yn ôl, wan dros gweithgareddau ar wythnos, dwi'n credu bod ni wedi gwneud peth digon doeth. Mae wedi creu llawer iawn o frwd brydedd
ymhlith y bobl nad oedden nhw ddim, lawer iawn ohono ddim yn eisteddfodwyr cynt. Dwi'n meddwl bod o wedi bod yn beth da, mor beth yma Bangor yn y cwestiwn beth bynnag. Rhaid i ni werthu'r Eisteddfod mewn lle fel yma, dechrau. O ran ysbryd ag yn ariannol? Ia, o ddau beth. Hynny di, dwi ddim yn gwybod, fi na lawer iawn o broffid ar yr wythnos. Mae wedi bod yn wythnos gostfawr felly. Ond pe ba ni ddim ond yn medru dangos yn bod ni y ddwy ochr rhywbeth yn debyg i'w gilydd, bydden ni'n fodlon. Hynny di, cyhoeddusrwydd i ni oedd y peth bwysica yn hytrach na'r proffid felly.